Piffissappaat pingasunngornerummat, hunnorujuummat takkuppoq. Aammalu piffissappaat pulaartoqassapput, soorunami aamma uanga pulaartoqassaanga. Piffissaq. Pulaartussaaq unnuk manna soorunami aamma angutaavoq. Imaannaanngitsorsuaq. Anguniakkaminik, anguniagaqaraangami imaannaq nikallartitassaanngitsoq. Timersornikkut sunniuteqarsimaqaaq kisianni aamma nipilersornikkut taamatorluinnaq. Ilassilluarsiuk Alfred Damgaard. Alfred, qanoq ippit? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Naatsumik oqaatigalu. Ja, ja. Una imaqangaatsiarpoq. Aatsaat tiitorfissaq tammajuttussaq aamma. Aavariaruk nassassanngilaq seeqqinaq. Ja, vodka. Aa. Skål. Timersorneq qanga aallutarilerpiuk? Meeraallungali immaqa sisamat tallimanik ukioqarlungalu sisorartalerpunga. Asseqarpunga Qornumi. Slalommertunga Qajuuppanik. Aa. Immaqa sisamanik ukioqarlunga. Qajuuppat taakkua nassuialaat inuusuttut immaqa paasinavianngimmassuk. Uangalu nassuiarsinnaagilaarsinnaalersoq. Immaqa taakkua qanga ila imaattoqartarput, narpartat. Suu. Taakku qisuttaa atorlugit sisoraasiortarami taamanikkut tikittoqarneq ajoraluarmat sisoraatit. Kalaallit pikkorittarneq aamma tassa imaattoq sisoraasiortarami nammineq tamakkuninnga. Amermik piininngilerlugu. Aa. Ikuteriaannanngorlugu. Ja, ja. Qanormi inuuninni timersuinnaavittuugit? Hee, taama oqarsinnaavugut. Timersunngikkuma nipilersortarpunga kisianni timersuinnavippunga, ja. Tassa ullormut pinngitsoorsinnaanngilat? Pinngitsoorsinnaanngilara. Immaqa sportsnarkomaniuvunga. Taava tassa ikiaroortartuugut ullut tamaasa ikiaroortassagaluarputit timersorneq. Immaqa qangali toqusimassagaluarpunga. Qanormi timersorneq samminngikkaluarukku allanik sunik sammisaqassagaluarpit? Aasakkut aallartarpunga, umiatsiaqarpugut, aavartarpugut, kisianni aamma taava sportiusaagut ilaa. Unnukkut nuannisaqatigiilerluni aqaguani aavaruloorluni. Qanoq nuannisartarisi? Tassa ataasinnguartorluta, nerilluta pitsaasunik. Ja, ja. Så pitsaliorlusi pitsaasunik. Imaattoq, soormi, qanormi, soorlu nipilersorneq tikippallaartinnagu una, ulluinnarni inuunerit, soorlu inuit allat ilinnut ilisarisimanninngitsut. Sulerinerusarput, soorlu sulisarputit soorunami, aa, taa, taa. Soo. Suliffeqarpunga imaattoq, saffiuni. Kisianni allattutut. Taava tassa suleriarlunga ullut tamaasa arlaannik sportertarpunga. Soorlu ataasinngorneq pingasunngorneq, pingasunngorneq. Motionertarpunga. Aa. Taava ullut sinneri tamangajaavisa badmintonimik sungiusaasarpunga. Taavalu ukiukkut arfininngornikkut sisorarsinnaagaanni sisorartarpunga. Illulerisarpimmi? Arfininngornikkut stuusuertarpunga. Igasarpit? Naa. Naa. Spejlæg. Aa. Okay. Igganikuugama illit ataasiarlutit. Nå, ja, ja. Angallammi. Aa. Tassa mama ila. Assut ivilerorlugu. Pisoorulornikuulluta. Qasungaatsiaq akangaatsiaq. Kisianni nuanneqaaq taamanikkut. Kaappukkik. Nuam taamaqarpoq. Nerisassanik suut mamarinerpaavigit? Thaimad. Tamakku mamarinerpaavakka. Thaimad suugami? Appa nummer 2-uvoq. Aa. Appa qanoq ilillugu? Uullugu. Suaasa. Yes. Nammineq pisariniarsarisarpakka. Kisianni tallimakkaaginnarlugu. Aa. Sinneqqusaannginnami aamma ilissi tallimaraginnartassaasi. Ullormut. Taava nungussanngillanngooq. Skål. Nipilersorneq tikeriarutsigu qanga nipilersoqqaartalerpit? Nipilersorneq ajorpunga aallaqqaataa, nerinarsuinnartarpunga. Guitarernerlunnermi Ikast Handelsskolemiillunga 72-imi. Ilakka guitarertut usoralugit assut ilinniapalaarnikuuara. Kisianni ilikkavannikuunngilara. Suli patiffiit taakku pingasut uteqattaartarpat? Sisamanngornikuupput. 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 Yes. Qimappat immaqa suminngaanniit aallartippa? AGC. Aa, måliunngitsoq. Aa, mål sunaas naluara. Aamma uanga isumaqartuaannarnikuugama ila A, taanna ren A tua. Tassa sunaaffa A mål G C. Paasisaqartarpugut aamma inuunitsinni. Ilissi sianiinnermik. Aamma tusaaniartarnermik taama. Uanga, uanga. Taavami nipilersorneq qanoq annerusumik qanga sammilerpiuk? Qarsoq soorlu oqaluttuaq Qarsoq, nipilersoqatigiit Qarsoq qanga pinngorpat? Pinngorput, Ikastiminngaanniit uterlunga nukkakka nipilersortartut Paatikkormiut taamani Damgaardikkut. Søren Poulsenikkut Rosa tamakkua nipilersortaqallarmata taava. Erinarsortussaaleqimmata taamani, erinarsortunngornikuuvunga taama tuluttut erinarsortaqarlaratta. Taava Per Berthelsen takkukkami, Paatik sungiusaqatigisalerlugit taava uanga anisitaa pajuttut misigeriarama eqqarsarpunga. Per Berthelsen anisikkakku? Naa, anisinngilanga. Ima taamani sungiusartorujussuuami Per Birthe, Paatikkullu. Taava taamani uanga nammineq aallartittariaqarpunga. Taava Thorvald Holmikkut, Ajarsuakkut, Ajannguakkut. Tamakku Jonas Andreasenip kilaaluit nipilersortalerpugut. Taava kalaallisut sanasaleriarama kakkannerulaartunik ilataarpunga. Aa, kakkannerulaartunik. Nuasinnikkormiut, Hans Nuasin, taava illit aamma kingulliullutit takkupputit. Uangami aatsaat takkuppoq qangarujussuaq. Ukiut 500 ingerlareersussaq. Immiussereersuaq ila. Aa. Ila. Tassa taamanikkut 1900 qassiua? 82. 81 missaani demonik aallartippugut. Aa. Taava qimappait 82-imi sanarivarput. Taamanikkut eqqaamavara nipilersortartut saqqummersitsigamik kassettebåndimik saqqummertarput. Taanna oqaluttuaralaarsinnaaviuk kassettebånd qanoq ittuunersoq? Ima, annoncenik takunikuuara TV-kkut, qanoq isikkoqarnersoq makkua, raatiuaqqani ikkuttagaa firkantersuit. Tamakkununnga immiuttarnikuupput taamani. Aamma immiunneri torraavallaannginnami taamani, nuutinngortinngilaat taamani. Aamma taamanikkut atortorussaavutit akisoorujussuugamik, nunani allani atorneqartartut. Ila. Suu. Maanna akilersinnaanaviannginnami taamanikkut. Massakkut computerinermi. Tassa immiusseqqaarattami, 80 procentiinnakasimi immiuppagut taakku qimappaikkut, taamaattoq. Sisamanut aqqutissalik. Ja, ja, ja. Nipi ataaseq marluk. Taava tullia 8 procentiimut taava illit immiusseqatigigatsigit 16 procentiimut nuuppugut taamani. 91-imi ila. Cirka. Cirka. Aa. Nipilersorneq nuannariuppara taamanikkut sammineqarpoq. Qanormi nunani allani aamma angalaartarsimassaatit. Feeriarlutik, timersoriarlutik, nipilersoriarlutik, arlaannik pissanganartumik misigisaqarnikuusimassaatit. Puh, angalanik amerlasoorpassuupput. Sportimik immaqa nunat 20, 30 missaat takunikuuakka. Nipilersornikuuvugut Islandimi, Danmarkimi, Alaskami, Canadami. Immaqa illit eqqaamassavat aamma sumiissamanersugut. Kisianni aamma, ja, aamma golfertarnikuuvunga, aamma feriartarnikuuvoq sumi tamaani. Aamma golfi aamma nuannarilernikuugakku soorlu oqarsinnaavunga aamma Caribiami aamma golfernikuullunga. Golfi tikeriarakku taanna golfertarneruna immikkut paasisariaqalaartuusoq ila immikkut piumasaqaateqartoq assigiinngitsunik. Taakkua naatsumik oqaluttualaarsinnaavigit? Tassa badmintonikujunnut allanullu assingusorujussuuvoq. Teknikki taava aamma sakkortuumik periataarsinnaaneq aamma sallaatsumik aamma pisinnaasoq portissagaanni arsaq sanngiitsisariaqarami. Tamakku golfimi pingaarput. Taava sivisuumik aamma pisunnissaq. Soorlu golferaangatta unammigaangat sapaatip tamangajaasa. Immaqa 4 timer pisuttarpugut. Tassa imaappoq aamma eqqaamaniaraangat arlaannik certifikateqartartut immaqa imatut. Tassa ima badmintonit innginnami imaat golfkortimik tunisittarput. Taava silarsuarmi sumiluunniit golfersinnaatitaassaagut. Ima, international standardiup tamakku assaat. Ja, standardiup tamakku, ja. Soorlu taamaattoqanngikkukku soorlu Caribbeanimi golfersinnaanngilatit. Iseqqusaassanngilatit tassa. Tassa baanimi iseqqusaassanngilatit. Taava tassa qanorluunniit qernertigigaluarani, qaqortigigaluaraniluunniit tassa allagartaqaraanni tassa qanorluunniit pisuutigigaluarani aamma ima isersinnaanngilatit korteqanngikkuit. Immaqa nipilersorneq iseqqeriarutta massakkut Piggappaanit peqatigalugu Apitassat pitsanngoqqikkumaarpoq. Alfred Damgaard, Piggappaanit, takanna. Tarnilaallamut sanguppat. Pisariaqartippat eqqissineq. Pitsanngoqqikkumaarpoq. Oh, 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 hey, hey, hey. Kisarliortoqaraa takuaa. Orniuk kiulaaru. Soqutiginngitsuusarpallaarnagu. Ikiu Nuummi nakorsiartarfiup pitsanngorsaaniarnera assorujussuaq paasiuminarpoq. Tassami sianertuni Tioraaviup sivikillineqarpoq aammalu tassani sianertartorpassuit piffissamik inniminniisinnaajunnaassagunarlutik. Taava inuit amerlaqisut eqqarsarput sussa nakorsiarnanga. Naggataatigut immaqa nakorsiarnissaq inerteqqutaalerumaarpoq. Taava aamma assinik assigiinngilaartunik amerlasuunik tigusisimavugut, taanna massakkut takutilaassavakka. Una Inuk C. Petersenip Sisimiuneersup imaattorsimavoq, nassiussimavoq, tassa uuma angutip iaqua qaamaneruvoq uanga siunissanniik. Taava una Alice Jeremiassenip Narsameersup nassiussimavaa, tassalu aliortugaasutit naluiuk uumanngivipputit. Sulilu uumallunga. Aliortugaasutit naluiuk. Taava aamma Alice aamma suli nassiussimasaa. Tassa una Jiisusi mikigallarami uffarniaraamigooq immaqa iluanut aqqarnaveersaartarpoq. Pisussinnaagami Jiisusi immaqa qaavatigut. Anaanaata. Qaa! Jiisusi pajuk. Jiisusi pajuk. Taava una aamma suli Alice Jørgensenip imaattorsimasaa. Anders Andikkut Riprap-Ruppikkullu sutulersummaa, nerleruppunga ila. Andesteg. Andestegitulersut. Nammineq anniugamik ila. Nalunngisarpugut. Taava aamma aana Paninnguaq Petersenip nassiussimasaa. Tassagooq banaanit, bananer, arfinillit 24 kroner. Kisianni banaaninganngitsut. Taava una aamma Facebookimi arlaat tuniniaasup Ulla Christiansenip nassiussimasaa tassa nutsanut, taartunut, kajortunut qalipaat. Nammineq atussajunnarsiamiuk 90 kronerlerlugu kvitteringiuvoq aamma paarivaa. Tassa qallunaatut allassimavoq: Jeg skal alligevel bruge den. 90 kroner. Qanoq paasariaqarnerpoq. Immaqa atulaarlugu tunerusukkaasinnaavoq. Immaqa uattut nujaqartigisimasoq naluara. Taava aamma Aviaq Steenholdtip Upernavimmik nassiussaa. Ataaseq aamma nassiussimanerpoq kisianni Aviaq siulliugami. Tassa una logokorput, ilisarnaaterput. Internetsimi nassaarisimasaa. Taava una qimmeq. Aatu N. Nielsenip Sisimiuniit nassiussaa. Assorujussuaq qimmit una paatsiveerusimaarpoq. T-shirteqariarami, kiinarpaqariarami inuttaa, taava qimminnguakkulu assut annilaangalluni. Taava una aamma Nuummi Nuup Bussiini takusaq Leif Sandvig Immanuelsenip imaattorsimasoq: Meeqqat nassatallu issiavinni nikorfassanngillat. Nassatapajuit nikorfasarsimagami imaammat. Taava aamma aana Narsap Brugsenia, assorujussuaq narsarmiut ajunngitsumik nassiussaqattaarsimavoq, tassa Kunngoraq Kortsen. Første advent, 30. december 2014. Adventiat kingusinnerulaarsimagunarami Narsami. Soorlu ajugaanerpoq. Immaqa una. Akeriarutsigu. Uanga Jiisusi qanoq issanersoq. Ila unaasaraqarpoq Jiisusi illaatigivallaaqqusaannginnatsigu. Juullilermat. Taava una arlaat nalunngisarpugut imminut nerilersoq. Aa, tassa nalunngisartut nerileraat taanna eruneeqalaarami. Tassa Alice Jørgensen Narsaminngaanneersoq pilluarit, imaattumik kruusimik pajukkumaarpatsigit. Albrecht, apileqaaq massakkut. Aput sumut atortarpiuk? Nerisarpiuk? Naa, meeraallunga immaqa. Kisianni Decembari nuannarinngitsorujussuuara taartarnermi. Aa. Nuannaalertarpugut 22-ani. Decembari. Taava. Taava juullikka nuannarinngilit? Jo, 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 imaattoq 21 juulliunngilaq. Nå. 22-aninngaanniit juullip tungaanut nuannarilertarpara. Nå, okay. Tassa illuat aappaalu ingerlasarami. Juullimi sutaassamaarpit? Ilupaqutit. Aa. Illit aamma bremse sporilaartarpit ilaannikkut? Immaqa. Nuliara aperissavat. Takoqqaarneq ajorpakka peeraangakkit. Joo. Ullut tamaasa taarsertarakkit. Aa. Ullut tamaasa uffartarama. Aamma ullut tamaasa taarseraluarlunga imaassinnaanit. Imaassinnaanit illaasoqarsinnaasila. Sportereeraangama. Uanga, uanga, aamma, aamma, uanga, aamma. Uffartarpunga sportereeraangama. Aa. Asattarpiuk takanna? Soorunami. Baby. Qanoq ittarpit? Hansukkorsuaq. Naluk. Nuam taama oqarpoq. Nå, Albert, golfileqaavut. Kisianni imaattoq arsaq atorneqartaraluarpoq manngerulortoq. Kisianni atussanngilarput juullilermat. Apereermat. Uanga una atorniarpara. Soorlu atussaviuk? Una. Uanga una. Aa, uanga, uanga, una, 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 una. Illit kakkannerup aqussinnaanerussavat. Siulliussaanga. Una atussavara. Una. Ja. Qanoq taasarpaat? Tuluttuarlugu putteri. Putter. Putter. Taava apuuffissarput aajuna. Ataasiarlugu misilittuukka apuutseriaraluarlunga. Sekundilersussavakkit. Piareersimanerluni ikiortissarput. Sekundilersuisoq. Allattuisoq. Ajugunaq. Tassa siulliuvunga. Taava imaakkami ila. Kina ajugaassava? Imaakkami ila. Ikinnernik periartoq apuussillunilu ajugaassaaq. Kisianni naligiissagaluarutta sivikinnerusumik ingerlaartitsisoq ajugaassaaq. Taava kinguneqartinneqarumaarpoq. Okay. Ila, arlaannik. Ajugaassaanga. Love. En. Qalippallaaraangat, to. Taava qalippallaarpoq, imaalissavara? Ja, ja. Tre, ila. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Una imaalaarpara. Otte. Naalloq. Ni. Aa! 10. Qulit. Qullaat. Taava kunngassaanga. Qassit sekundi? 1 sekund 3. 1 minut 3 sekundillu. Taava quleriarlunga. Uffassaanga. Tupatsipparma. Nuam taama oqarpoq. Naalloq. To. Pikkorittarnermi attus. Ingerlaannarama marloriarera. Tre. Stop, stop, stop! Pingasut. Aap. Taava massakkut sisamassaaq ila. Fire. Fem. Taava pikkorinnermi tassa. Seks. Ajorsaleqaanga. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 7. 8. Tassa saavaneeqqaartariaqarluni. 11. 9. Ajugaavut. Taava ajorsartoq pisassaminik pissaaq. Qassit sekundit? Uanga ajorsarpunga. Okay. Taava immaqa maanna qaamasumukalaarluta. Pillagaanissaq tiguinnarsinnaavara. Una ateriarukku. Sunaana? Immaqa mamaagisat. Ernuttakka immaqa. Taannuma mamaagisat qanormaa ateqarpa? Ja. Tomat juice. Puree-sassuaq. Assorujussuaq tigumminaappasippoq. Qanoq atisarnerpaat? Massakkut. Issutiinnassavakkit. Tiaqqukku. Uatsilaaq. Tomatjuice. Nå, Albert Damgaard, ja. Qujanarsuaq pulaarsinnaagavit, aamma ilissi isersimassi maani, amerlavallaanngikkaluartoq. Pulaarusukkaasi maani, eqqaalaassuaq pulaarusukkaasi sianeqattaartassaasi marlunngornikkut, ila, sianeqattaartassaasi taava pulaartut amerlanerusassagaluarput, pattaalluarnerusarlutillu. Uanga maanngaanniit qujanialerpunga aamma piggappaat unnuk manna tamaanga kisilaarpoq, tamassi ajunnginniarsi. Takuss.